Allah takdir kebadan diri mari. Jika dia tong burak disabui, pandang Allah ke dia te kudu bare joringan dene lo jual. Hari ke hari nande tangguangkan. Jiko disabui kayo diurang berpinggan ame bacawan perak, bacawannya perak. Bakas wataba bakiru galang berdinding kacau tarali gadiam, tarali gadiam. Jika dia tongka badan diri, badan yang sadang di laut basah Jombang tembakan cimpung rasa yang bana lah neang badan. Enai sapantun coba pekusun musim Babilo kasala sayo banan salah salai hari lasanjo lubu adikaru ulang panjalo. Badan yang sadang di laut basah Jombang gadang dan bakal cimpuan rasa yang badan lah deang badan. Musim Babilo kasala sayo banan salah sai hari lasanjo lubu adikaru urang panjalan. Enai sapantun coba pekusut musim Babilo salah sayo banan salah sai hari lasanjo
Lubuk di karua kurang panjang